Does nothing beat the red stain long way on a swift? A coffee fuel left at a gulf to be. And now it is a bit and torrent tree how we've run out of money to grab your brother. Dimly a drink at all day, the gary a day, the doith that he found the river by lay. Gwarcha dysbrydu, cariad y galon. Diolch yn fawr iawn. Credu sy'n awr i fi fod i siarad. Fi ddim yn ddigo siarad. A gweithio bych chi gyd adre yn y reit. Fi wedi troi off. O ie, gyffa bypass o sŵn fi, neu chi gyd gatra jyst yn clywed reverb. Os neb yn deall beth fi'n gwneud. Fi'n gweithio bych chi gyd adre mor hapus i fi bod yr siop y trin gwallt yn agor mewn pethefnos. Achos fi yn excited, ond fi hefyd yn excited achos i ni mas yn y byd go iawn unwaith eto. Mae'n ddiwrnod hapus iawn iawn iawn, mae hefyd yn ddiwrnod trist iawn iawn. Mae'n ddiwrnod hapus iawn achos bod fi'n cael gweld pobl eraill a bod fi ddim goffod jyst chwarae adre yn edrych ar yr un boi trwy'r dydd. Ond mae hefyd yn ddiwrnod trist achos falle ta hwn yw gig ola ni yn 2020 a dwi ddim hyd yn oed yn mis Gorffennaf. Mae yna'n drist iawn iawn iawn. Ond, un i'n hapus iawn i fod yma, a hefyd, lyc sy'n i ddweud, diolch yn fawr iawn iawn i'r criw i gyd sydd yma. Peth ydych chi ddim yn sylwi yw bod chi'n goffa newid microphone rhwng bob band, rhaid gofyn bod y germs yn spredo. So diolch yn fawr iawn iawn i'r criw. Sa'n gwybod dim byd all, dwi'n dweud? Dwi'n dweud? Dwi'n dweud? Dwi'n dweud gallu snogi ar mic yn di ofn, yn dweud? Ei. Ti'n siarad os ti'n nan, ti'n siarad os ti'n fi. Diolch yn fawr o gael i wedyn ni dau gan ar ôl. Mae hon yn gyfieithad o un yn cynnig ni o'r enw Mother. Ni wedi galw hi'n mam ti, chos, you know, what are you gonna do?
Ghost 90.